Tere, te vaatate saatesarja Horisont. Mina olen selle saatesarja toimetaja Erik Poltovski. Me räägime täna sellest, kui hästi või halvasti saavad Eestimaa inimesed oma eluga hakkama. Kui te mäletate, siis 25 aastat tagasi paljud inimesed lubasid süüa kartulikoori, kui ainult Eesti riik saaks uuesti iseseisvaks. Võib-olla, et neid kartulikoori olekski lihtne süüa, kui keegi teine seal kõrval ei sööks sulavõid või ütleme ööbiku keeli. Paljud inimesed ei saa Eestis liikudagi, sest neil ei ole bussiraha. Ei pääse Tartust Tallinnasse või Pärnust Tartusse. Samal ajal kui teised suplevad Vahemeres või India ookeanis. Ühesõnaga, Eestis on omariikluse ajal tekkinud pakskiht hästi elavaid inimesi. Ja selle kõrval on sama pakskiht inimesi, kes elavad üsna kindlustamata elu. Nii siis, kui suured on majanduslike võimaluste käärid Eesti rikkamate ja vaesemate vahel. Meil on täna stuudios külas Helmen Kütt, Riigikogu sotsiaalkomisjoni esimees ja Jaan Männik, kes on ärijuht, poliitik ja Eesti Panga nõukogu endine esimees. Hiljuti tehti kommertspankade poolt uuring, mille tulemustest sedastati, et igal neljandal Eesti perel ei ole piisavalt sääste. Umbes 25% inimestest selle uuringu järgi on täiesti nii-öelda allapool vaesuspiiri, kellel ei ole ühtegi ressurssi, et üle elada isegi raskeid aegu, kui nad peaksid ilma tööta jääma või midagi. Seejuures enim on lastega pered ja väikese sissetulekuga pered ja piirkondlikult on raskustes enamasti Kirde-Eesti. Mida see tähendab ühiskonnale, kui vähemalt veerand elanikest elavad pidevalt ebakindluses? No minu baasharidus on tegelikult sotsiaaltöö. Ja täna, olles küll sotsiaalkomisjoni esimees, olen ma ikkagi enamuse aja vaatanud asja just nimelt sotsiaalse võrdsuse ja ebavõrdsuse aspektist. Ja on täiesti selge, et Eestis ebavõrdsus on kasvanud ja lõhe palka saavate inimeste vahel isegi, kes töötavad, suurt palka, väikest palka saavate vahel on väga suureks rebenenud. Ja see tekitab pahameelt, pettumust, nördimust ja rahulolematust. Ja tegelikult ei ole see ühiskonnale hea. Et käesolev valitsus on küll muutnud seda, et lastega perede elu kergendada, alates ka sellest, et 1. juulist ikkagi kolmelapselisel perel laekub täna see asemele, 200 euro asemele, 500 eurot arvele, sest ka demograafilist situatsiooni tuleb siin silmas pidada. Aga see lõhe ja see probleem, et inimesed, kes käivad tööl ja suudavad elada palgapäevast palgapäevani ja tõesti mingeid sääste ei ole või kui me räägime ka tulevikus väga väikest pensioni saavaid inimesi, et see on muret tekitav. Mida te arvate, härra Männik? Mina leian, et meil on Eestis kaks suurt probleemi, mida on vaja lahendada. Ja siis on ka hulk teisi probleeme, aga need kaks suurt probleemi on minu arvates julgeoleku probleem, et keegi võõras riik ei tule meile kallale. Seda me arutame minu arvates Eestis päris palju ja ma leian, et me oleme ka päris head lahendused leidnud. Meil on NATO vägesid siin Eestis ja nii edasi. See teine asi on meie demograafiline probleem ja seda me arutame vähem ja on ka vähem lahendusi. Ja võrreldes paljude teiste riikidega, kui võtta Ameerika või Suurbritannia, siis kui inimesed seal ei ole oma eluga rahul, siis nad protestivad. Aga risk Eestis on, kui inimene ei ole oma eluga rahul, et ta läheb siit ära. Ja kui ta läheb siit ära, siis mõjub see ikka tohutult tõsiselt ja negatiivselt meie demograafilise olukorral. Ja ära lähevad just nimelt noored inimesed. Te olete elanud aasta kümneid Rootsis. Kui paljud väliseestlased on üldse Eestisse tagasi tulnud? Te ei olete üks nendest vähestest, kes on tulnud? Ma olen, nii kui ma ise ütlen, 47 aastat välismaal elanud ja nüüd 25 viimast aastat siin Eestis. Neid ei ole palju. Ja üks oluline põhjus on, et sa lähed, kui sa tuleks Rootsist Eestisse, siis sa tuled ühest ühiskonnast, kus võib-olla sinu töö eest, kui sa oled arst näiteks või sa oled bussijuht või midagi sellist,
sinu töö eest makstakse 3-4 korda rohkem palka kui siin Eestis. Ja miks sa peaks siis sealt ära tulema? Üks proua hiljuti, kas oli ajalehes Ekspress või ma võin eksida juba praegu, kes on Soome teatris koristaja, ütleb, et paremat eluda enam endale ette ei kujutakski. See ei ole ju päris normaalne, et koristaja elu on niivõrd hea välismaal, et maksab minna kas või sellise töö peale Soome. Et arvatavasti see, millest see inimene lugu peab, on see elatustase, mis ta seal Soomes saab. Küll aga, et olla võõrast riigist tulnud, siis sa oled tavaliselt siiski selles ühiskonnas mingisugune teise järguline inimene. Mul on see isiklik kogemus olemas. Ma olen sündinud Rootsis ja mina olin ju näiteks, kui ma gümnaasiumis käisin, olin mina ju ainukene inimene, kui su nimi on Jaan Männik Rootsis, siis ju esimene küsimus on, et kust te tulete. Ja rootslane on võrdlemisi tolerantne inimene, kui keegi on teisest riigist tulnud. Aga siiski oled sa natuke, sa ei ole ikka täitsa see, mis rootslane on. Ja see sama Ekspressi lugu oli ju tegelikult, et proual oli väga hea võrdlus. Ta oli ju 2 aastat töötanud ka koridore koristades ja seal oli ta nagu nähtamatu. Temast mööduti ilma teretamata, ilma tähele panemata ja seal ta tundis ennast väga halvasti. Ja siis toimus muudatus, kus ta läks kandideerima ja ta osutus teatrisse tööle valituks, kus ta on keegi. Ta on nagu selle meeskonna või kollektiivi liige. Et see oli nagu see võrdlus millega ja ma olen väga nõus selle sama heaolu taseme osas. Tegelikult ega need inimesed, kes lähevad siit, nad on õnnetud inimesed, nad on kurbade silmadega inimesed, kes sõidavad tagasi oma perede juurde ja lähevad nad mitte sellepärast, et ainult hästi teenida, vaid nad lähevad, et paremini toime tulla ja peredele tagada toimetulek. Ja nii kaua, kui nad tulevad tagasi, on veel lootus, et ehk nad jäävad, aga nii nagu pere läheb järele, siis need on läinud inimesed ja need lapsed, kes seal ühiskonnas lähevad kooli, üldjuhul tagasi ei tule. Võib juhtuda, et see pere tuleb tagasi Eestisse sellel hetkel, kui lapsed hakkavad kooli minema, sest Eesti haridus on hea haridus ja paljude jaoks on oluline nagu see tagasi tulek. Ehk ei ole see siiski peamine, et Eestis on palgad väikesed. Võib-olla ei oska Eesti ettevõtjad oma töötajates ka lugu pidada. Kas või selle samase koristaja näitel, kes küll see oli Soomes, kui ta koridori pesas, eks ole, pesi? Noh, see on ilmselt nii ja naa, et meil on kindlasti tööandjaid, kes väga lugupidavalt suhtuvad oma töötajatesse. Ei on ka halbu näiteid, aga minu meelest enamus ettevõtjaid ja tööandjaid on aru saanud, et kõige tähtsam vara Eestis, need on inimesed. Ja see on ka julgeoleku küsimus, kui on inimesed, kes tulevad toime oma eluga, kes on rahul riigiga. Ja see ongi julgeoleku küsimus, et minu meelest on nii, et õnnelikud inimesed teevad paremini tööd. Kindlad inimesed, kes on kindlad, et nende sissetulek tagab pere toimetuleku, nad ei pea töötama 3 ametikohal, et tagada perele toimetulek. Et need on ka julgeoleku ja need on ka selline nii siseturvalisus kui ka välisturvalisuse küsimus. Ma olen teiega ühel nõul, et seal on rohkem põhjusi kui palk, aga ma ise usun, et palk on üks võrdlemise oluline asi. Tähendab, kui sa oled isa perekonnas ja sul on 600 € isa pere, sa ikka võitled iga päev, kuidas otsaga kokku saada. Ja tähendab, see sööb närvi ja inimesed on stressis, kui sul on selline majanduslik olukord. Otsivad siis sellist lahendust, et välismaale minna. Nii et ma usun, et kui me ei tegele selle palga küsimusega Eestis, siis jää, kui me ei lahendamata, et inimesed lähevad siit ära. Ma siiski loodan, et järgmisest aastast see, et tulumaksuvaba määr tõuseb nii tööl käivatel inimestel 500 € kui ka pensioni saavatel, sest tegelikult on täna ju olukord, kus Eesti keskmine pension 416 € on küll maksuvaba, aga raske elusaatusega inimesed represseeritud, kelle pension on kahtlemata suurem, need maksavad sellelt osalt ju maksu. Ja 500 € kõigile tulumaksuvabastust jätab ikkagi inimesele kätte 60 ja enam eurot kuus rohkem ja aastas teeb see ikkagi 700. See on väike samm ja ma väga tunnustan Jaan Männikut selle eest, et ta muretseb ja nagu on mures sellega, et kuidas Eestis teha elu
inimväärsemaks ja elamisväärsemaks, sellepärast, et neid inimesi, kes niimoodi kaasa mõtlevad ja kes oma arvamusi avaldavad, ei ole väga palju. Ja kõik üritavad, kuidas ise hakkama saavad, aga suuremat pilti vaadates on see nagu väga tänuväärne ja see kogemus, mis on ikkagi ka Rootsist olemas, et see annab meile ka võimaluse liikuda, aga Eesti iseseisvus on olnud taasiseseisvus niivõrd lühike. Võrreldes selliste maade nagu Rootsi ja Soome, kus on see olnud väga pikaajaline, et selles mõttes meil on vaja kiiresti järgi jõuda ja ruttu teha muutusi. Miks meie ametühingud ei suuda läbirääkimistel tööandjatega sama jõuliselt esineda, nagu seda esinevad näiteks lääneriikide ametühingud? No, aga ma küsiks siis, et palju siin ruumis täna on inimesi, kes on ametühingu liikmed? Mina olen. Liialt vähe on liikmeid. Nende ajal on väga nõrk. Kahjuks Eesti ametiühingud ei ole suutnud saavutada sellist tugevust. Tavaliselt moodustatakse ametiühing või astutakse liikmeks, kui on mingi probleem. Me teame, et Haridus-Teadusministeeriumis väga kiiresti loodi ametiühing, kui tekisid mured. Siis inimesed koonduvad, et ega eestlasi seob kokku kas suur rõõm või mure. Suur mure, kui on asjad halvasti, suur rõõm, näiteks laulupidu, siis me oleme kõik ühtsed ja koos. Aga mis puudutab ametiühingutesse, siis siiski tuleb neid tunnustada, sest hetkel käivad läbirääkimised tööandjate, töövõtjate vahel, ehk siis ametiühingute poolt, kui täna on alampalk 470 eurot Eestis, siis järgmiseks aastaks läbirääkimistel ametiühingud on lauale pannud 535 eurot. Muidugi seda ei ole veel saavutatud, läbirääkimised kestavad, milline on see lõpptulemus, seda me kuuleme mingi aja pärast, sest tegelikult Eesti riik ju ei sekku nendesse läbirääkimistesse, need on ikkagi tööandjate, töövõtjate vahelised, aga ma arvan, et on aeg hakata ka siiski riigi poolt jõulisemalt selle alampalga teemaga tegelema, et vastasel korral ametiühingud on nõrgemad, tööandjad kahtlemata, kui tugevam pool alati selles suhtes, ei pea nii palju ka järgi tulema. Kas ettevõtjad on avaldavad ametiühingute nõudmistele väga suurt vastupanu? No hetkel on see pakkumine ju laual, mis ametiühingute poolt on 535 ja ma tean, et esimesele läbirääkimisele tööandjad tulid pakkumisega null. Paljud ettevõtjad on ju samuti nõudnud Eestis palkade tõstmist. No nimetame siin on, kes sellest rääkinud on härra Neivelt, Ja lahkunud Ülo Pärnits, täpselt nii. Ja Neivelt võib-olla oli esimene ja ka väga tugev majandusinimene, kes pakkus selle välja. Ja ma ütleks proua Kütt teile, et see, mida nüüd on tehtud selle valitsuse poolt, selle tulumaksureformiga, see on üks samm absoluutselt õiges suunas. Absoluutselt õiges summas. Aga probleem on, et selle reformi maksab riik kinni. Riigi rahadega finansieeritakse seda reformi. Ja meil on ikka vaja neid palkasid tõsta rohkem kui sellest reformi, kui see reform ette näeb. Ja siis peab õieti tööandja, kas tööandja on siis eraettevõtte või riik, aga tööandja maksab selle kinni. Ja minu nägemus, kui me räägime nendest tööametiühingutest, on see, et me oleme siin kasutanud Lääne-Euroopa mudeleid ja seda on ju Eesti teinud väga pikka aega. Väga paljudes küsimustes, aga just selles küsimuses siis võib öelda, et sotsiaaldemokraatlikud erakonnad Lääne-Euroopas ja ka Labour Suurbritannias näiteks, nad on mingisugusest töölisliikumisest välja kasvanud ja nad on olnud väga, väga tihedalt seotud ametiühingutega Lääne-Euroopas. Ütleme, vasakpoolsed erakonnad, nii kui sotsiaaldemokraatia ja ametiühingud on peaaegu koostöös olnud niimoodi pidevalt. Meil Eestis on ju teine ajalugu, ütleme, mis oli nõukogude ajal ametiühing Eestis. Me teame ju kõik ja meil on teine ajalugu ja üks probleem Eestis on, et meil on väga tugev ütleme tööandjate ametiühing, tööandjate keskliit, väga tugev. Aga meil on vähem kui 10% Eesti töötavast tööjõust, mis on liitunud ametiühinguga. Näiteks
Soomes, Rootsis, Suurbritannias on see arv kordades suurem, kui see siin Eestis on. Ja see on teil õigus, et kui sul on vähem kui 10% liitunud töövõtjate ametiühinguga, siis see mõjutab ju ka seda, kui palju jõudu sul on. Tavaliselt televaatajal võib tekida nüüd küsimus, et mis takistab Eesti seadusandjat vastu võtmast näiteks miinimum palgataset kõrgendavad seadust. Peaks olema ju lihtne ju. Te ütlesite, et riik ei sekku nüüd seal läbirääkimistesse. Miks? No jah, siin tuleb vaadata, ma olen väga nõus ära Jaan Männikuga selles osas, mis puudutab, et kui me alampalga teemat lahti ei võta ja seda jõuliselt ei, ka riigi poolt ei ürita siis lahendada või leida kompromissi ja tööandjate osas läbirääkimise ei pea, siis ta tõuseb väga visalt. Ta tõuseb tõesti paarikümne eurokaupa ja see ei ole kindlasti piisav, aga tuleb vaadata ka tervikut, selles osas tervikut, et väike ettevõtjate korral. On olnud mitmeid kohtumisi ka sotsiaalkomissioni esimehena, kus nad ütlevad, et nad ei suuda sel juhul ettevõtluses vastu pidada, kui alampalk on näiteks 800 või 700, et nad lihtsalt lõpetavad tegevuse, et nad astuvad töötukassa ukse taha. Et see on üks külg, mida tegelikult tuleb väga tõsiselt kaaluda ja vaadata, mis on see suutlikkus. Sellepärast, et meil ju tegelikult täna on ka see halvasti ikkagi lahendamata, mis puudutab sellist paindlikku tööaega ja sellist osaajaga töötamist, sellepärast, et ka siin on, kui tuleb tööandjal maksta kõik maksud, ka pensionäri pealt, kes tegelikult on ju haigekassaga kindlustatud, nii et siis see tekitab olukorra, kus meil on töökohti on rohkem, aga tööjõudu varsti ei ole. Et varsti ma tõesti ei liialda, kui ma ütlen, et me suudleme maad, kus pensionieas inimene töötab. Selle tõttu on ju ka aastast 2015 juba kõik töötukassa teenused avatud pensionäridele. Ehk eakatel inimestel on võimalus isegi stardiraha saada, alustada oma ettevõtlust, olla töötukassas täpselt võrdne võrdsega. Aga küsimus on maksusüsteemi korrastamises. See mudel, mis meil on Eestis, on õieti üks Põhja-Euroopa mudel, mis on Skandinaavia riikides ja Soomes, kus on väga tugevad töövõtjate ametiühingud. Kui me vaatame näiteks Ameerika Ühendriike ja Kanadat ja palju Lõuna-Euroopa riigid, siis seal otsustab riik miinimumpalga. USA's ka osariik osaliselt. Riik paneb ühe mingisuguse taseme, aga siis on veel osariigil õigus veel tõsta seda miinimumpalka. Kanadas on ka nii, et riik paneb ja siis on provinssidel seal siis võimalus seda teha. Ja tähendab, minu arvates peaksime Eestis enne järgmisi valimisi. Võib-olla mitte nii palju arutama seda miinimumpalgataset, sellepärast, et see tekitab väga palju kirgi, kui me hakkame seda taset arutama. Aga minu meelest võiks praegune valitsus teha ühe eelnõu, kus otsustatakse riigikogus, et mingisugusel kuupäeval pärast, ütleme, valimisi, siis pärast märtsi 2019 otsustab riik, mis on miinimumpalk. Nüüd on selge, et paljud ettevõtjad on selle vastu. Ma olen ise olnud ettevõtja, suurem osa oma elus juhtinud ettevõtteid. Tähendab, sinu kasum kukub, kui palgad tõusevad. Aga me peame ka aru saama, et see siin on üks võrdlemisi keeruline probleem, mida me siin ka lahti täna ei räägi. Ja ta on keeruline niimoodi, et meil oleks vaja Eesti majandust ümber struktureerida. Me oleme väga palju rääkinud, et me peaksime väärtus ahelas edasi minema. Me peaksime õieti tegema rohkem kvalifitseeritud tööd. Ja see tähendab, et need ettevõtted, kelle ärimudel on selline, et nad ei saa rohkem kui 6-7-800 euri kuus palka, siis me peame küsima, kas neid ettevõtted on meil vaja. Nüüd inimesed jäävad siis ilma tööta, aga Eesti probleem ei ole ju mitte tööpuudus täna, see on ju rohkem tööjõupuudus. Me toome ju Ukrainast
Valgevenest, Bulgaariast. Ja kui me vaatame, mida see inimarengu raport ütles, siis üks suur sõnum, mis neil oli, on, et me oleme rände sõltuvuses nüüd. Tähendab, me ei saa enam Eestis hakkama ilma, et tuleb tööjõudu mujalt. Aga minu meelest see on ka üks oht meie rahvuse identsusele. Tähendab, kui meil Eesti inimesed lähevad Eestist ära, siis tuleb meil tööjõudu mujalt, eks ole, kui me vaatame üks 2-3-40 aastat edasi, kuidas see lõpeb. Kui palju võiks tekida juurde tööta töölisi, kui seda sama miinimumpalka tõsta kas või 100 euro võrra? Ma usun, et see on mõnes mõttes regionaalne. Tähendab need, kes kannatavad kõige rohkem, on maapiirkonna. Tallinnas, ma ütleksin, see ei ole üldse probleem, sest kui sa jääd, Tallinnas ei ole tööpuudus, Tallinnas on tööjõupuudus, suurem probleem täna kui tööpuudus. Ja minu meelest see on ka oma moodi keeruline probleem. Tähendab, minu meelest, kui Tallinnas palgad tõusevad, siis loodetavasti võime võibolla saada üks olukord, kus inimesed lähevad maapiirkondadest Tallinnasse tööle ja mitte Helsingisse tööle. No ja üks teema sellega seoses on siiski ka see, et inimeste koolitamine ja haridus. Et me peaksime nagu suutma ära lõpetada vähemalt selle osa, et alustame siis lastest, et see hulk noormehi tavaliselt, kes langevad välja, isegi ilma põhiharidust omamata ja gümnaasiumiharidusest rääkimata ja nende edasine toimetulek, nende jäämine, kas siis toimetuleku toetusele või vanemate peale elama, et sellised hariduslikud muutused, samas mida praegu on tehtud, on siiski viidud sinna, nii et võimalus on juba ka nendel ettevõtetel, kus on näha, et kas ettevõtlus ei õnnestu või hakatakse lõpetama, et juba varem inimesed saavad minna, täna töötavad inimesed ka ümberõppele. Et ei ole ilmselt väga palju ameteid, jätame pedagoogi ja võibolla arsti ja veel mõned ametid välja, kus inimene õpitud ala ja haridusega töötab surmani, et see valmis ole kõppimiseks ja muutuseks, sest arengud toimuvad niivõrd kiiresti, et sa oled valmis ka siis, kui sa oled 50-aastane õppima uue ameti. Ei, see on õigus ja seda on ju ka räägitud väga paljudes riikides, et inimene ei tee terve elu üht ja sama tööd, et sa pead mitu korda elus hakkama radikaalselt midagi täiesti uut ja selleks on tihti peale vaja välja õppet. Aga me võime ka öelda, kui me vaatame tänast olukorda Tallinnas, siis sanas, et majandusteooriad ütlevad, et sul on alati üks mingi protsent tööta inimesi. Ütleme, see oli vanasti räägite 4%, nüüd räägitakse ehk 5-5,5%. Et kes on tööta, et sa võid pingutada ja teha ükskõik mida, aga et neid inimesi tööle saada ja see on väga paljude riikide kokemus. Me oleme Eestis sellele päris lähedal ja meil on Eestis, ma ütlen veel kord, tööjõupuudus õieti suurem probleem kui tööpuudus. Ja tegelikult, miks ettevõtjad toovad ka mujalt inimesi, siis olukord on ikkagi selles, et Eesti on sellise odava tööjõumaa. Ega need sisse toodud inimesed ka tihti peale ei ole mitte, me ei räägi siin IT-valdkonda, vaid need on keevitajad, need on muude tööde tegijad. Et ma arvan, et iga töö, mis toob ausalt toidu lauale, on lugupidamist ja austust väärt. Ja meil ei ole selliseid lootuski, et kiiresti muutub see, et keegi enam ei saa palka 500 või 600 eurot. Et on teatud muutused, mis ühiskonnas toimuvad ja kiireid muutusi teha ei saa, aga ma olen väga nõus Jaan Männikuga sellel teemal ja arutelul, et peale kohal Riigikogu valimisi on vaja see teema ja tegelikult juba ette valmistada, et siin on ka sellist mõtte muutust vaja, mitte ainult nagu otsust, vaid ka seda mõtte muutust ja väga tihedat siiski ka läbirääkimise ettevõtjate ja ametühingutega. On nii, et kui me toome mujalt tööjõudu, siis me toome seda peamiselt slaavi riikidest, ütleme Bulgaaria, Valgevene, Ukraina, Venema. Ja ma ise usun, ilma et osata seda kinnitada, et see on ka töö
andjate huvides, et need inimesed räägivad vene keelt tihti peale. Ja ütleme, kui sul on siis valida, kas keegi tuleb Araabia riigist või tuleb Ukrainast, siis selle Ukraina inimesega sa saad ju kohe rääkida, eks ole, sa kohe tema tööle panna, et omsest, aga ega selle Araabia inimesega sul ei ole ju mingisugust kommunikatsiooni tihti peale temaga. Nii et kui tuua üks selline rahvusvaheline näide, siis see Brexit, mis juhtus Inglismaal, mis mõnes mõttes oli üks rahvusidentsus küsimus Suurbritanniale, et me tahame olla Suurbritannia, me ei taha olla, et kõik rahvad on siin koos, tähendab. Suurbritannias töötab tänapäev umbes 1 miljon poolakaid. Ja Suurbritannia ja tööjõud ütleb seda, et nad suruvad palgataset alla Suurbritannias. Tähendab, üks inimene, kes tuleb Poolas, on ta siis elektrik, on nõus väiksema raha eest seda tööd tegema kui üks Suurbritannia elektrik. Ja kui me toome mujalt tööjõudu Eestisse, siis saame täpselt selle sama asja, et Ukraina inimene on sama tööd nõus tegema madalama palgaga. Ja kui meie probleem on madalad palgad, siis me õieti surume selle nende inimestega seda palgataset. Ja seal oli näiteks, kui nii öelda, et Suurbritannia ja Poola, et sa tihti peale tahad saada sannase võitja olukorra või win-win situation, nagu öeldakse inglis keeles. Aga sa sattud ühte kaotaja olukorda, et suurbritannlased ei taha neid inimesi saada, nad suruvad palgatase riigis alla ja Poola ei taha, et need inimesed lähevad Poolast ära, 1 miljon poolakaid, eks ole. No ja samas on ka see teema, et siiski, et me võime öelda, et on tore, kui inimesed liiguvad nagu regioonidest või ääremaalt liiguvad Tallinnasse, et nad vähemalt Eestist ära ei lähe. Aga see on jälle ka turvalisuse küsimus, et tühjaks jäänud ääremaad, selline tühjaks jäänud kodud ja külad on väga suur probleem, sellepärast, et on tekkinud terve hulk selliseid piirkondi, mida nimetatakse nagu seenior küladeks. Seal on ainult pensionias inimesed. Noored on ära liikunud, et jah, võit võib-olla on see, et nad ei ole välismaale läinud, on Tallinnasse. Aga ka Tallinnasse tulles see üldine Eesti areng ei ole nagu tasakaalus. Ta kallutab selle maa kuidagi ühte äärde ja see ei ole üldist sellist olukorda vaadates ka Eestile hea. Riigi sekkumine on siiski ka, ma toon ühe näite, tulu toonud, et uus koalitsioon on ju lahendanud riikliku otsustamisega mitu küsimust, mis siin eelmises koalitsioonis, noh just tänu ühele erakonnale, kes nüüd koalitsioonist välja lendas, lahendus kuidagi ei leidnud. Tervishoiuli leiti 215 miljonit eurot lisaraha ja riik hakkab pensionäridest maksma 13% ravikindlustusmaksu. Tähendab, Eesti saab küll. Ja see on sammuline sellepärast, et tänane olukord, kus nii nagu ka Jaan Männik tõi näite, et tööjõupuudus on ja tegelikult solidaarne haigekassa kindlustus, kus ainult töötavate inimeste maksudest laekub haigekassasse raha, ei ole jätkusuutlik. Ja teda teati 10 aastat tagasi ja see on täiesti selge, et probleemi teadvustati, aga ei võetud ette midagi. Ja see samm, mis on nüüd õiges suunas, ehk siis iga aasta hakkab protsent suurenema, 2018 on see 7% ja lõpuks tõepoolest see summa ületab siis mitmed sajad miljonid, et see annab tervishoiul järjekordade küsimuses. Aga samas, kui tervishoiu rahastamist terve pildina ette ei võeta, siis seal on ka vaja struktuurseid muutusi teha. Nii et see on õige, et need muudatused on võimalik teha. Ja kummaline on see, et probleeme teadvustati, aga midagi ette ei võetud. Ja järjest hullemaks läksid asjad. Et ma arvan ka, et praegune valitsus on julgenud muutuda. On julgeid võtta vastu otsuseid ja ilma nende vastu võtmata, ega siis haigekassa oleks selle nõnda nimetatud kogutud reservidega veel 4 aastat ilusti tiksunud, aga siis oleks tekkinud katastroof. 2018. aasta 1. jaanuarist, te mainisite tegelikult saate alguses seda, lubab koalitsioon tulumaksuvaba miinimumi tõstmist. See tähendab, et väiksema palgalistel jääb iga kuu kätte kuni 64 eurot rohkem ja aastas see tähendab 768 eurot. See on sisuliselt 1/13 palk tuleb inimestele lisaks. Muuseas sellest muutusest võidab
80% palgasaajatest. Ehk siis tegelikult 80% palgasaajad ongi täna selle väga väikese palgasaajad, eks ole? Et see tuleb väga selgelt välja, et hästi on ainult väikesel osal. Ma tahtsin küsida, et kas see on piisav tegelikult selleks, et seda nõnda nimetatud palgavaesust, see on üks niisugune väga huvitav sõna, palgavaesus, töötavad inimesed ei suuda ära elatuda. Ta ei ole kindlasti piisav, aga ta on parem variant, kui oli see, mis oli siis nõnda nimetatud madala palgalistele tuludeklaratsiooniga tehtud soodustus, et see, et iga kuu jääb sulle see 64 eurot kätte, on parem kui aasta lõpus või uue aasta alguses kolmandal kuul deklaratsiooni tehakse, tuleb mingi summa. Et, aga see on väike samm sellel teel ja ta kergendab inimeste toimetulekut, aga see ei ole piisav. Mina ütlen ka, et ta on üks samm õigel suunal, nii nagu proua Kütt ütleb, aga ma usun, et meil on ka vaja minimum palka tõsta ja see on see suur osa sellest, aga see on ka see raskem osa sellest. Sellepärast, et täna on see ju niimoodi, et minimum palga suurust seda otsustavad tööandjad ja töövõtjad. Ja nagu ma varem ütlesin, minu meelest me peaksime tegema nii nagu on USA's ja Kanadas, et riik otsustab. Raha ei tule loomulikult riigieelarvest, raha tuleb ettevõtjate ja igapäevaste tulukäibe ja teiste maksude maksjate käest. Et ettevõtja omakorda lükkab maksukoorma kliendikaela. Kuni see siis jälle ringiga tavatarbijani välja jõuab. Et maailma valuutafond kinnitab, et heaolu suurem ümberjagamine hoopis soodustab majanduskasvu. Et ära Männik, mida teie niisugusest deklaratsioonist arvate? Kas ümberjagamine soodustab majanduskasvu? See on olnud üks annane väga suur poliitiline küsimus. Ma jälgisin päris põhjalikult, ütleme, Ameerika presidendi valimisi, päris põhjalikult. Ja saab ju täna Eestis näha neid Ameerika kanaleid rohkem kui üks. Eks ole. Ja seal oli ju see üks võrdlemisi suur küsimus. Kus demokraadid, ja neid oli rohkem kui üks, aga peamiselt Bernie Sanders ütles niimoodi, et me ei saa aksepteerida, et meie Ameerika riik, mida me peame maailma kõige võimsamaks riigiks, et sellises riigis sa teed 40 tundi nädalas tööd ja ei ela oma palgast ära. Ja see ebavõrdsus küsimus oli seal nendes presidendi valimistes võrdlemisi suur küsimus. Teine asi, mis öeldi, oli, et kui me vaatame 30 aastat Ameerikas ütleme, majandusarengud, siis on seal olnud üks majanduskasv 2-3% aastas. Vahest 1%, vahest 4%. Aga siis on küsimus, et kes selle majanduskasvu on omale saanud, kes sellest kasu on olnud. Ja väga palju räägiti, et see olukord Ameerikas viimase 30 aasta jooksul on olnud, et keskklass on õite ära lõhutud. Suur osa on rikkamaks saanud, aga ka suur osa on vaesemaks saanud. See tähendab, et meie nüüd Eestis seda võrdsusküsimust eriti ei aruta. Ja see oleneb sellest, et seda arutavad, ütleme, vasakpoolsed erakonnad. Parempoolsed erakonnad seda eriti ei aruta. Aga meil on meie ühiskonnas minu arvates liiga suuri ebavõrdsusi. Seda ma leian, jah. Tähendab, palgavaesuse küsimus on üleval ka väga arenenud, meie vaatepunktist väga arenenud ühiskondas nagu Ameerika Ühendriigid ja Kanada. On tekkimas, jah. Miks pärast siis nii-öelda kapitalistid, ettevõtjad ei mõista meil seda küsimust, et kui jätta need küsimused lahendamata, siis see tekitab ainult ühiskonnas probleeme juurde? Ma ütlen, et jälgida rahvusvahelist poliitikat, siis ma usun, et me mõnes mõttes oleme täitsa uues olukorras laiemalt, kui me räägime mitte ainult Eestist, vaat laiemalt.
Ja väga paljud inimesed olid ju üllatunud, et näiteks Donald Trump sai Ameerikas presidentiks. Ja ma kuulsin ühte Ameerika ajakirjaniku, kes minu meelest väga hästi iseloomustas, miks tema sai presidentiks. Ja tema ütles niimoodi, et Ameerika inimene oli niivõrd vihane selle poliitilise eliidi peale ja kehtiva poliitilise struktuuri peale. Niivõrd vihane, et see poliitiline eliit mõtleb oma heaolu peale palju rohkem kui rahva ja heaolu peale. Ja see oli inimesed vihaseks ajanud. Ja siis nad ei näinud teist võimalust, kui visata üks käsigranaat selle poliitilise süsteemi. Ja see oli Donald Trump, eks ole. Ja minu meelest see viha ei ole Eestisse jõudnud. Aga kui me ei tegele selle võrdsusküsimusega rohkem, siis see võib ka siia jõuda. Äkki ignorantsi küsimused olid ka see põhjus, miks pärast meil koalitsioon eelmine lagunes ja tekis praegune? No võib-olla ka see, aga üks põhiline põhjus, mis oli see, et mõtteid oli palju, aga tegusid vähe. Ma olen mitu korda mõelnud selle peale, et väide, mida tavaliselt just nimelt parempoolsed ja ka reformierakond kasutab, on see, et maksudega ei mängita. Tegelikult oli viimane aeg hakata ümber vaatama neid ja väga süsteemselt ja suurelt ka vaatama. Ja näiteks sellised reformid nagu pensionireform, mis tuleb, sest madalast palgast meil on 30-40 aasta pärast madalat pensioni saavad inimesed. Pensionireform üritab seda olukorda ka muuta, et mitte ainult palgasuurusest ei sõltu pension, vaid tõesti töötamisajast, aga siiski, kui sul ei ole võimalik ka koguda teist või kolmandat sammast, siis tegelikult see toimetulek eakana on väga keeruline. Me võime öelda, et Euroopa vaates me oleme jäänud tegelikult väga jänni ka selle teemaga, mis puudutab meie seeniore. Me oleme seal mitte esimese viie hulgas, vaid me oleme tagant. Viimase viie hulgas sellega, kuidas meie seeniorid hakkama saavad. Kahe pensioniga on toimetulek kergem, üksinda väga raske. Ja ka see üksi elava eaka toetus on ainult esimene samm, mida praegune valitsus on võtnud, mis kergendab toimetuleku piiri tõstmine, laste välja toomine koefitsendist mitte üks, kui toimetuleku piir praegu esimesel pereliikmel täiskasvanul on 130 ja lapsed on 130, siis järgmisest aastast peaks olema esimene pereliige 140 ja lapsed hoopis 1,2 ehk 168 eurot. Need sellised sammud kergendavad ja see on suurem pilt, see ei ole ainult ka palgavaesuse teema, aga ma olen väga nõus Rajan Männikuga selles osas, et kui me sellega ei tegele, siis meil on tulemas alles need ajad, kus rahva rahulolematus läheb väga suureks ja kui käsigranaat Donald Trump teatud aja möödudes pidi tunnistama, et väga raske on olla siiski Ameerika Ühendriikide president, ei lähegi kõik nii kiiresti, kui oli lootus ja nii, ja et mõtle, et julgevad vastu hakata, et mitte presidendi sõna ei ole määrav, siis meil tegelikult need ajad, kus rahva rahulolematus ja see just nimelt rahulolematus ebavõrdsuse tõttu toob kaasa ka radikalismi ja kõiki selliseid, noh, ütleme, ühiskonnale mitte soodsaid arenguid. Ma ütleksin, et parempoolsed erakonnad Eestis on ju natukene ajanud seda juttu pikka aega, et me toetame ettevõtlust, see on ettevõtub ühiskonda raha, me toetame ettevõtlust ja 15 aasta pärast oleme siin väga rikkad kõik, eks ole, mis me pidime olema üks rikkamaid riikisid siin, et sa lähed sellise valimisstrateegiaga välja, et sa ütled rahvale, kui te toetate meid, siis meie toetame ettevõtlust ja varsti oleme kõik väga rikkad. Aga see oli 15 aastat tagasi, kui see nüüd välja öeldi. Ja see ei ole ju nii läinud, eks ole? Huvitav sõnum oli meedias, et pangandussektor, Eesti pangandussektor, tegi ise Vabariigi valitsusele ettepaneku kehtestada avansiline tulumaks pankade kasumele. Swedbanki juht Robert Kitt näiteks tegi selle ettepaneku. Kas pankade ja teiste ettevõtete tulumaksu taastamine annaks leevendust riigieelarvele ja sealt kaudu ka näiteks palgasaajale, noh, kelle maksukoormust võiks selle võrra vähendada? Et on need asjad oma vahel üldse seotud? Ja osa väga vasakpoolseid inimesi ja poliitikuid vähemalt kinnitavad, et see on. Tähendab, ma leian seda, et me ei pruugi karta, et julgelt mõelda nende tulumaksu küsimuste ümber ja kui palju siis
pankadest peaks tulumaksu võtma ja nii edasi. Ja miks ma seda ütlen on, et me kogu, see on üks sentraalne teema, et meil peab maksutase olema madal ja kui ta ei ole madal, siis me sõidame oma riigiga kraavi. Seda me räägime kogu aeg, eks ole. Nüüd võib öelda niimoodi, et meil on siin naaberriike. Me võime võtta Taani, Rootsi, mis on maailma kõige kõrgemalt maksustatud riigi. Maailma kõige kõrgemalt. Prantsusmaa on ka väga kõrgelt maksustatud riigi. Ega nemad ei ole ju kraavis. Ka Rootsi ei ole ju kraavis, aga Taani ka ei ole ju kraavis, eks ole. Me võime minu meelest täitsa julgelt arutada selliseid maksuküsimusi. No võt, see on see sama, et maksudega ei mängita, me ei, nagu isegi ei julge või vähemalt eelnevalt ei julgenud seda teemat laualegi võtta, sest see tundus selline pühaduse teotamine, et kahtlemata sügav kummardus ja tunnustus ettevõtjatele on õigus, et jagada saab seda, mida on kogutud. Aga teemat arutada ja koos leida parimad lahendused riigile, sest see ka ei viinud meid edasi. See jättis meid paigal seisule. Jaapanlased viisid 1960. aastatel edukalt ellu sissetulekute kahekordistamise programmi. See oli riiklikult ette võetud programm. Meil peaminister Jüri Ratas on öelnud, et palk või pension peaksid olema nii suured, et ka nädal enne järgmist palka või pensipäeva saaksid inimesed julgelt toidupoodi minna ja osta, mida nad vajalikuks peavad. Et kui palju peaks siis kasvama Eesti töötajate palk, et nad saaksid rahul olla, et see palgavaesuse küsimus päevakorrast maha võetakse? No ma leian, et kui me räägime minimumpalgast, siis Indrek Neivelt ju oli esimene, kes hakkas seda teemat arutama meie ühiskonnas. Vastuseis oli kõva, eks ole, ega keegi ei just nagu tõsiselt tema ettepanekud ei võtnudki, kuigi need olid väga tõsised ettepanekud. Ja tema rääkis ju, et minimumpalk Eestis võiks... Ma usun, et siis, kui ta seda välja ütles, et 3-4 aasta pärast või 100 aasta juubeliks 2018 see võiks olla 1000 €. Ja ma ise usun, et sinna me peaksime umbes jõudma. Kas see siis on võimalik 3 aastaga, nii nagu Indrek Neivelt paar aastat tagasi ütles, või mitte, see on nüüd seda tuleb siis arutada. Aga seda saab ka nii arutada, et kui riik on see, kes määrab, mis minimumpalk on, siis eks siis iga aasta seda arutatakse. Ja tõenäoliselt on ka see, et siin tuleb arvestada ka sellega, et kui tõuseb alampalk, siis kindlasti toimub ka hindade tõus. Et ega siis ka see, et majandusse tuleb rohkem raha ja ka näiteks kaubandusse, et ega hindade tõus on ka sellega seotud, et milline see summa on see 800 või 700 või 1000, aga see kindlasti peaks olema suurem kui tänane 470 või järgmise aasta 535, mis praegu on ametiühingud küsinud. See, et meil on Eestis kõrged hinnad, oleneb mitmest asjadest. Aga üks asi on ka see, et kuidas meil konkurents on. Ja meil võib olla, ütleme, toidupoed rohkem kui üks, eks ole, Selver, Rimi ja Maxi Market ja mis nad kõik on. Aga kui vaat see on keeruline asi majandussüsteemis, et nad konkureerivad, aga ei konkureeri ka, tähendab, eks ole, nad jätavad endale mingisuguse sannase hinnatase ja keegi ei ole sellest huvitatud, et see liiga palju kukuks. Kui palju Eesti hinnatase on seotud sellest hinnatasemist, mis on Kesk-Euroopas? No, ma ei oska öelda, mul ei ole sellised numbrid otseselt peas, aga võib öelda, et ma ei ole kindel, et toiduained ja riided ja muud asjad on siin odavamad, kui nad on Saksamaal või Soomes. No pigem on nad kallimad sellest kogemusest, et kui ise käies kas Soomes või ka mujal riikides isegi Lätis, Leedus, siis alates ehitusmaterjalide hindadest ja tõesti ka toiduainete hindadest, aga ka näiteks allahindlused, mis toimuvad väga tihti, siis kui on väljas silt, et allahindlus 30-40 või 50%, siis on ta sama hind, mis on näiteks minnes Soome ja ostes ilma allahindluseta. Et me
meie riide ja muu selline tarbekauba hind on ikkagi kõrge. Ja see on õieti üks konkurentsi küsimus, tähendab, mis paneb selle hinnatase, kui palju konkurentsi jos riigis on. Ja see tähendab siis seda, et kui me ka töötajate palku tõstame, siis iga hinna eest need hinnad ju tõusta ei saa sellepärast, et väga palju nad kõrgemas kui Soomes on või Rootsis on, nad tõusta ei saa ju. Või saavad? No, tõenäoliselt ei saa väga palju, aga nad mingil määral siiski tõusevad ja näiteks mis veel on, et eks võib arvestada, et paljudes riikides on see Soome või Rootsi või ka Norra. Noh, Norras on küll väga kõrge hinnatase, aga võtame Soome või Rootsi, et seal siiski on ostjate arv ka tunduvalt suurem kui Eestis. Et mingil määral ka see näitab hinnataseme. Suurem turg. Just. Ja. Kui Eestis on, öeldakse, et vähe raha, ka liigieelarves on vähe raha, siis riigis on meil 140 000 ametnikku. Kogu avalik sektor kokku on 140 000 inimest. Kui palju Eesti riik ja tema maksusüsteem ja ka tavaline töötaja oma palgavaesuses võidaksid sellisel juhul, kui Eestis suudetaks ametnike armeed vähendada? Kas aitaks? Kõigepealt ma muidugi tahan öelda, et mina suhtun sõnasse ametnik suure lugupidamise ja austusega, sellepärast, et enamus Eesti ametnike, ma ütleks suurem osa, teeb oma tööd südame ja armastuse ja väga hea tulemiga, et tihti peale sõna ametnik on muutunud nagu sõimusõnaks. Jah, see on tõsi, et kui rahvaarv väheneb, ja tegelikult funktsioonid, mis tulevad üle kohalikul omavalitsusele, aga ka seal on ametnikud. Et väga tihti need, mis riigi funktsioonid üle tulevad, ega siis toon näite jälle sotsiaalvaldkonnast, millest ma kõige tugevam olen, lastekaitse või üldse sotsiaaltöötajate arv on väga väike. Need ülesanded, mis riik neile paneb, on väga suured ja peale haldusreformi suurenevad. Nii et ma arvan, et teatud sektoris on vaja sinna ametnike juurde, et probleeme lahendada koha peal. See, kui palju on vaja ministeeriumis ametnike, et siin on jälle see, et võiks öelda, et ametnike võiks olla nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik. Aga milline on see täpne piir? Sest arvestades ka sellega, et kui me kuuleme, et Eesti teadlased on eurorahade kasutamisel kolmandal kohal, nad on niivõrd hästi, ega eurorahade kasutamine ka riigi tasemel ja nende projektide kirjutamine omavalitsuse tasemel, see on suur kunsti oskus. Keegi peab selle ära manageerima ja hiljem ka aruanded esitama. Et ei saa öelda, et kõik on võimalik teha, et üks inimene valdab kõike teemasid. Et seda tuleb väga tasakaalukalt, aga tegelikult vaadata ka seda, et kas need ametnikud peavad paiknema kõik Tallinnas, Tartus. Võib-olla on võimalik neid paigutada üle Eesti rohkem laiali ja teatud funktsioonid ära täita just nimelt koha peal väiksemates kohtades ja tagades seal ka korraliku palgaga töökohad. Ma olen ju ise inseneri haridusega inimene ja terve oma elu õieti erasektoris töötanud ja ettevõtluses. Ja ütleksin seda, et ettevõtja mõtleb ju niimoodi, et kas mina toon, kui mul on vaja midagi teha või laiendada, kas ma toon rohkem tööjõudu või proovin ma automatiseerida tööprotsesse suuremal määral. Ma toon nüüd ühe väga absurdse näite, et ma olin 3 aastat tagasi Aafrikas. Ja kui sa vaatad ühte ehitust Aafrikas ja võrdled seda ühe Eesti ehitusega, seal pole mitte ühtegi kraanat, kõik telleskivi ja kõik käsitsi kantakse mööda mingisugused väga viletsaid treppe sinna ülesse ja täielikult kubiseb tööjõust. Miks? Sellepärast, et see, kes ehitab, tema mõtleb niimoodi, et minul on odavam ja seega kasulikum palju tööjõudu sinna tuua, sest ma ei maksa nendele üldse mitte mingisugust palka, kui hakata kraanaseid ja igasugust tehnikat sinna tooma, mis on võrdlemisi kallis. See on nüüd väga absurdne näide, aga mida ma selle näitega tahan öelda, et igas ühiskonnas, ka Eestis, see on alati üks küsimus, eks ole, mis maksab tööjõud ja mis maksab tehnika. Ja kui palgad tõusevad, siis see surub ettevõtlust automatiseerida tööstusprotsesse. Kui me hakkame saate otsi kokku tõmbama, siis mida öelda selle palgavaesuse lahendamise kiirusel? Te pakkusite välja siin, et Indrek Neivelt ja mõned ettevõtjad on pakkunud välja 3 aasta jooksul. Natuke utoopiline mulle siiski tundub 3 aastat. Räägiks isegi 5-7 aastast ja me oleksime siis ka võib-olla väga rahul sellega. Minu meelest tuleks 2 asja.
millega, et Eesti palgatase tõuseks. Esiteks, kui inimene teeb 40 tundi nädalas tööd ja saab umbes 500 euri, siis see inimene elab vaesuses. See on, kuidas mina seda näen. Ja seda üks selline riik nagu Eesti ei peaks aksepteerima. Me peame selle miinimumpalgaga tööd tegema ja nii kui ma varem olen öelnud, et riik peaks ka otsustama selle suuruse. Teine asi on see, et me ei peaks odavat tööjõudu hulgaliselt sisse tooma. Sellel on kaks negatiivset mõju. Üks on, et ta surub palgataset alla ja teine negatiivne mõju on meie ütleme demograafiline olukord, et kes siin Eestis siis 50 aasta pärast elab, kui meie alustame ühe sellise protsessi, et me toome siis odavat tööjõudu. Et need on need kaks asja, miinimumpalk ja välistööjõud. Ja mulle mõeldab väga mõelda seda, et kui Riigikogu valimised 2019 on tulemas, siis tegelikult peab selle teema tooma siis väga selgelt lauale, sest järgnevad 4 aastat, mis 2 aasta pärast ja isegi vähem kui 2 aastat peavad olema küll ka inimestele lootust andvad, et inimesed usuvad, et nende riik siiski suudab tagada nende toime tuleku. Ja teine, mis on, et rahvastiku kriis, see sõna ei ole enam tabu, mida ei kasutanud eelmine peaminister, tänane peaminister Jüri Ratas on öelnud, et Eestis on rahvastiku kriis ja siin need sammud, et peresid ja ka laste sündivus suurendada, et need on võetud ette selleks just nimelt, et meil oleks ka jätkusuutlik oma inimeste mitte ära minek, sest me oleme tõesti nii nagu Eesti inimarengu aruanne ütles argmaised, et see on veel see, kui ta tagasi tuleb, aga kes jäädavalt läheb, see on läinud Eestil ja see on just nimelt noored ja sellised keskealised inimesed siiski lahkuvad, siis kui nad tunnevad, et seal saab paremini hakkama, et Eesti ei saa lubada endale seda, et inimesed ära lähevad, oma inimesed. Kas Eestis räägitakse palgavaesuse küsimustest piisavalt ja avameelselt või on niimoodi, et siiski ainult poole suuga? Ma arvan, et sellest ei räägita piisavalt. Ei räägita. Sest kui sellest räägitakse piisavalt, eestlased on tegelikult uhke rahvas ja nad ei taha nagu näha välja viletsad, nad igaüks otsib ise lahendust, aga riik peab mõtlema suuremalt ja peab sellest rohkem rääkima. See on teema, mida peab julgelt lauale võtma ilma häbenemata, et kuidas siis nii, et oleme siin tubli väike vahva riik 25 aasta jooksul palju saavutanud, aga kui on näha, et midagi on veel vaja teha ja midagi oleks võib-olla täiesti ümber vaja muuta, just nii nagu Jaan Männik tõi ka näite, et vaadata nendest riikidest, kus see on toimunud. Aitäh, Helmen Kütt ja aitäh, Jaan Männik, et te tulite Horisondi saatesse. Te vaatasite saatesarja Horisont saadet, milles me rääkisime Eesti elanike elatustasemest ja toimetuleku võimalustest. Järgmine Horisondi saade on täpselt nädala pärast. Jälgige telekava.